Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina ni'matal imani wal islam. والذي هدانا إلى صراط مستقيم أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد من دونه وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وقرابته والتابعين فيا عباد الله أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا في سورة وآية أخرى إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله والله غفور شكور صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin ma'asyiral muslimin wa zumratas salihin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam muqaddimah khatib membacakan salah satu firman Allah Subhanahu wa taala yang mana menitip beratkan tiga hal kepada kita, tetapi ganjaran dan balasannya jauh lebih besar dibandingkan apa yang telah kita lakukan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina yatluna kitaballah, sesungguhnya orang-orang yang senantiasa membaca kitab Allah, kitab Allah Subhanahu wa taala, yakni Al-Qur'an, wa aqamus shalah, dan senantiasa mendirikan salat, wa anfaqu mimma razaqnahum, dan senantiasa menginfakkan terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala telah rezekikan kepadanya, sirran wa alaniyah, apakah dengan terang-terangan dia menginfakkan ataukah dengan sembunyi-sembunyi, yarjuna tijaratan lan tabur, hakikatnya orang yang membacakan firman Allah, orang yang melaksanakan salat, orang yang berinfak tersebut mengharapkan perdagangan yang tidak pernah rugi.
Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahwa ketika kita melakukan yang namanya perdagangan mak balung-balung, tentu harapan kita meloki untung, semuanya ingin untung. Tidak ada yang mau rugi atau kabuntung. Begitupun hidup di dunia ini, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita modal yang besar. Selaku manusia yang diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Modal yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita adalah manusia, ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang paling sempurna di antara sekian banyaknya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ada binatang, ada tumbuh-tumbuhan, tetapi manusialah fi ahsani taqwim. Allah Subhanahu wa taala lengkapi kita dengan yang namanya hawa nafsu. Allah Subhanahu wa taala lengkapi kita dengan yang namanya pikiran. Allah ciptakan malaikat tetapi tidak memiliki yang namanya hawa nafsu. Allah ciptakan binatang tetapi tidak memiliki yang namanya pikiran, hanya hawa nafsu. Kita manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan paripurna. Maka modal inilah yang kita pergunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah diciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara sekian banyaknya ibadah, termasuk 3 hal ini. Yang pertama adalah yatluna kitab Allah. Kita dianjurkan dan diperintahkan untuk senantiasa membaca Al-Quran. Bahkan ayat yang pertama turun berkaitan adalah Iqra, membaca. Bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan menyebut nama Tuhanmu alladzi khalaq, yang telah menciptakan kita. Al-Quran adalah pedoman kita. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kita membeli kendaraan, agar kendaraan tersebut senantiasa awet, senantiasa terawat dengan baik, maka jangan pernah lepas dari yang namanya buku petunjuknya. Kita hidup di dunia ini juga ada petunjuknya, yakni Al-Quran. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, la taj'alu buyutakum maqabira, jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Artinya rumah yang tidak pernah dibacakan ayat-ayat Al-Quran di dalamnya. Jikalau hal demikian terjadi, memiliki rumah yang tidak pernah dibacakan Al-Quran, memiliki rumah yang tidak pernah dipakai untuk salat, maka sama dengan hakikatnya maqabira, seperti kuburan. Kemudian yang kedua, perintah Allah Subhanahu wa taala, wa aqamas shalah, senantiasa mendirikan salat. Hadirin yang dirahmati Allah, sudah kita pahami bersama bahwa 5 waktu salat merupakan kewajiban bagi kita, tidak ada tawar-tawarnya. Artinya 5 waktu salat ini, duhur, asar, maghrib, isya dan subuh, merupakan kewajiban bagi kita. Kapan kita tinggalkan satu kali, maka itu merupakan dosa bagi kita. Maka dari itu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, momentum
di khutbah Jumat pada kesempatan ini, mari kita motivasi diri kita untuk senantiasa melaksanakan yang namanya salat, karena awwalu yuhasabu yaumal qiyamati shalah. Yang paling pertama diperiksa di hari kemudian adalah salat kita. Inilah yang akan menjadi kunci keselamatan kita. Kalau salat kita selamat diperiksa di hari kemudian, maka insya Allah yang lain-lainnya akan ikut selamat diperiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi hadirin yang dirahmati Allah, jikalau salat kita tersendat, jikalau salat kita diperiksa begitu lama, maka boleh jadi yang lain juga akan ikut terperiksa lama di hari kemudian nanti. Maka mari kita selalu senantiasa melaksanakan salat 5 waktu khususnya yang wajib. Kemudian yang ketiga, wa anfaqu, senantiasa berinfak, sirran wa alaniyah, apakah dalam keadaan sembunyi-sembunyi ataukah terang-terangan. Seperti contoh tadi, ada yang menyumbang dengan hamba Allah, maka itu yang namanya sirran. Seperti contoh tadi, ada yang disebut namanya, maka itu adalah alaniyah, terang-terangan. Maka hadirin yang dirahmati Allah, berinfak, bersedekah dengan sirran, sembunyi-sembunyi ataukah alaniyah, terang-terangan, itu boleh-boleh saja. Itu tidak menjadi masalah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, karena suatu ketika Khulafaur Rasyidin Umar bin Khattab, dia datang sendiri memikul gandum untuk disedekahkan, artinya memperlihatkan kepada saudaranya bahwa bersedekah itu bisa saja dalam keadaan terang-terangan. Yang pastinya adalah bagaimana niat kita ketika ingin bersedekah. Apakah untuk mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala ataukah ingin dipuja oleh manusia? Jikalau bersedekah hanya sekedar ingin mendapatkan pujian dari manusia, maka lebih baik kita bersedekah secara sirran, sembunyi-sembunyi. Tetapi jikalau kita bersedekah agar orang lain bisa termotivasi bahwa saya yang miskin ini bisa bersedekah, bagaimana yang kaya juga bisa bersedekah, maka itu adalah merupakan ibadah, merupakan dakwah kepada yang lainnya. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semuanya bisa saja kita lakukan. Dan ketiga hal ini ketika kita lakukan, yarjuna tijaratan lan tabur, mengharapkan perdagangan yang tidak pernah rugi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baca Al-Qur'an, salat dan sedekah, berinfak merupakan ganjaran bagi Allah Subhanahu wa taala. Liyuwaffiyahum ujurahum, akan dilipat gandakan pahalanya, wa yazidahum min fadli, terhadap urusan-urusan dunia kita akan diberikan kelonggaran oleh Allah Subhanahu wa taala, akan ditambahkan wa yazidahum. Kemudian dalam ayat terakhir, wallahu ghafurun syakur, Allah Maha Pengampun lagi Maha menerima. Artinya dalam membaca Al-Quran mungkin saja ada yang salah ketika kita membaca, baik makhrajnya, baik panjang pendeknya dan segala macamnya. Begitupun ketika kita salat, kadang saja kita lalai dalam mengingat Allah Subhanahu wa taala, dalam salat masih mengingat urusan dunia kita. Begitupun juga dalam bersedekah, mungkin saja ada terbesik di dalam hati kita, kalau bukan saya yang bersedekah mungkin saja tidak jadi. Maka Allah Subhanahu wa taala Ghafur, ampuni terhadap kesalahan-kesalahan tersebut. Asy-Syakur, dan juga menerima ibadah yang telah kita lakukan. Yang pastinya ibadah yang kita lakukan ini merupakan sebagai motivasi bagi kita dan juga mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita termasuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, senantiasa memotivasi diri kita untuk membaca Al-Quran,
untuk semangat senantiasa mendirikan salat, begitupun ringan tangan dalam bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. اللهم صل وسلم وبارك بجلال وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الموفق العاملين. أشهد أن لا إله إلا الله الولي المتقين وأشهد أن محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمركم بدأ بنفسه وثنى بملائكته بقدس فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين من أشرة الكرام وأنصار نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا الله يا كريم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات وقاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضل يؤتكم ولذكر الله الأزواج الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.